ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯛꯇꯗ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯀꯣꯏꯕꯤ ꯃꯧ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯃꯣꯅꯥ ꯍꯤꯖꯝ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯛꯂꯒꯦ, ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯃꯧ ꯑꯅꯧꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯊꯥ 4-5ꯃꯨꯛꯇꯤ ꯁꯨꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯤꯆꯠ ꯁꯥꯖꯠ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯇꯧꯏ꯫ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥ ꯑꯗꯨꯗꯕꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯀꯣꯏꯕ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯅ ꯇꯝꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯗꯧꯅ ꯇꯧꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯆꯔꯣꯏ ꯈꯔꯁꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯛꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯄꯨꯡꯕꯥ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛꯀ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇꯅ ꯆꯨꯡꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯀꯣꯏꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯐꯪꯂꯦ ꯂꯪꯐꯩꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯒꯤ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯀꯨꯒ ꯃꯅꯦꯝꯒꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯃꯀꯨ ꯃꯅꯦꯝ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯀꯤꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯃꯍꯜꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯃꯃꯥ, ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛ?" ꯂꯩꯃꯍꯜꯅ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨ ꯋꯥꯎꯔꯞꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ "ꯍꯣ, ꯈꯪꯖꯗꯦ, ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯪꯖꯗꯦꯀꯣ." "ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯗꯦ?" "ꯍꯣ, ꯅꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩ ꯂꯩꯖꯔꯤ. ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯀꯨꯞꯅꯣꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯅꯕ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩ ꯂꯩꯖꯔꯤꯌꯦ." "ꯂꯩꯃꯍꯜ, ꯏꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯁꯥꯖꯠ, ꯎꯠꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯄꯥꯝꯗꯦꯀꯣ." "ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯑꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯡꯗꯕ꯭ꯔꯣ? ꯈꯖꯤꯛ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯡꯂꯨꯕꯗ ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯝꯒꯗꯧꯕꯒꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯏꯕ. ꯑꯩ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯒ ꯃꯥꯟꯅꯖꯕ ꯉꯝꯖꯗꯦ." "ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯍꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯟꯕꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯌꯥꯔꯅꯤ? ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯋꯥꯏꯁꯤꯠ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯩꯇꯦ. ꯃꯐꯤ ꯑꯃ ꯏꯜꯂꯒ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯒꯗꯕ ꯑꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩ ꯏꯀꯥꯏꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ." "ꯍꯣ, ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ. ꯄꯨꯝꯂꯣꯏ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯏꯀꯥꯏꯕꯅ. ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯏꯅꯦꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯌꯥꯗ ꯆꯪꯈꯣꯜꯂꯤꯕ, ꯀꯌꯥꯗ ꯐꯔꯤꯕꯅꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯩ. ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯅꯤꯗ ꯃꯆꯥ ꯃꯃꯧ ꯑꯐꯕ ꯐꯪꯕ ꯀꯥꯏꯁꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧꯁꯦ. ꯂꯩꯃꯍꯜ, ꯑꯩ ꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯔꯦ. ꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯄꯨꯔꯛꯀꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤꯅꯦ, ꯍꯟꯗꯛ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯂꯪꯐꯩꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯀꯥꯟꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯈꯔ ꯋꯥꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯌꯨ." "ꯅꯪꯒꯤꯁꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯏꯟꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯔꯣ?" "ꯍꯣꯏ, ꯏꯟꯁꯤꯟꯖꯕ ꯅꯠꯆꯗꯤꯌꯦ. ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯤꯌꯦ. ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯨꯡꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯕꯒꯨꯝꯅ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤ. ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏ. ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ, ꯃꯍꯥ ꯍꯦꯟꯃꯜꯂꯕꯅꯤꯀꯣ ꯃꯁꯦ." ꯍꯣꯏ, ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ." ꯂꯩꯃꯍꯜ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯁꯠ ꯐꯝꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯅꯪꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯦ ꯍꯧꯔꯛꯄꯅꯤ. ꯏꯃꯧ ꯐꯪꯂꯒ ꯈꯔꯇ ꯑꯣꯏꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯔꯨꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯟꯖꯔꯨꯕ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯥꯏꯔꯦ. ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ. ꯂꯩꯃꯍꯜ, ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ." "ꯈꯔꯗꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯈꯥꯡꯂꯨꯗ." "ꯍꯣ, ꯈꯥꯡꯂꯤꯌꯦ, ꯑꯩ ꯈꯥꯡꯖꯔꯤ. ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯀꯨꯞꯅꯣꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ. ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯊꯕꯛ ꯃꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯕꯤꯕ ꯖꯥꯠ ꯅꯠꯇꯦ. ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯀꯣꯜ ꯂꯨꯈꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦꯅꯦ. ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ." "ꯁꯤꯅꯤꯅꯦ ꯍꯧꯔꯛꯐꯝ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯦ. ꯃꯄꯥꯝ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯋꯥꯌꯣꯡ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯋꯥꯌꯣꯡ ꯆꯥꯒꯅꯤ? ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯍꯧꯅꯁꯥꯅꯤ." "ꯈꯪꯗꯦ. ꯅꯃꯧ ꯑꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯦ. ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯔꯥꯛꯀ ꯐꯠꯇꯕ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ. ꯈꯨꯐꯠꯇ ꯑꯃꯅꯤꯀꯣ. ꯃꯆꯤꯜꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯀꯜꯂꯤꯕ." ꯍꯣꯏꯁꯦ, ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯔꯨꯅꯨ. ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ, ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯆꯤꯟꯗꯥ ꯄꯧꯗꯥꯅꯗꯨꯅ ꯈꯛ ꯈꯠꯅꯒꯅꯨꯀꯣ. ꯑꯩꯅꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤ." "ꯍꯣ, ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯦ. ꯑꯗꯨꯅꯕꯨ ꯑꯩ ꯐꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯁꯨ ꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯗ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ." ꯆꯥꯎꯔꯦꯟꯅ ꯁꯣꯔ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯑꯃ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ, "ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ?
Ho kamaina tauba haibabunya aina adum thongba tai. Asi chatkribasi mabuk ase lamlakandani mana yumda halakkadoisi aduga hawi ga haude ga muk tawrakhidoiba. Matamse thengkini thongdokluro. Ai swingkholse phaido macha amatang tawkhaikhige. Asumna hainaduna lai mahal chakhumda changkhri. Chaurene ingkholda changkhri. Somdana lambi aduda thoinuga kethabiga chatli. Kethabina hai. Karigi yumgi kupnom tawjarune. Tawroi aidinya sung taw hek tawroi. Thoinu asumda karimta thabak tawdana chatlaga leibasini hena nungaitrane. Thoinuna haiphet noktuna. Sine hena nungaitrade kaino. Aidi yamna nungai. Adunabu yahau thengna hogalaga bai mitta thoklaga hekte thoklakliba sini. Si mangai kaino nungai ba haibado. Sidagi hena nungai babu mafam kaidagi laurugani. Chatpa yaba chatlani. Ipuk ase lamlaklakanda yumda hanjilani. Imana chak insang thongba loiduna aigi saruk phajana thamlamlani. Madubu aina charani. Sine aina tawribasi. Ho aikhoigi su chap manaye. Adu thoino. Aikhoigi hanubidudi wayamna ngangida. Amuk toiba. Mana aingonda ngangliba mayam asidi nayum palaga yumgi thabak tawni haiba khangde koichet chattuna lei adudagi kari no mayam ama hekta. Adubudi aikhoigi su yam ngangida. Maduda aina onchilaga sinsia hekta khumba. Adudagi de adum tumina laikre. Aina kitang laubada kari so haiba ngamba chatnate da makhoi. Haima yamna phaina adudi nangdia. Nati aikhoina lakliba sibu yumdugi minnai oinabra haiba kethabia aidi ipamda leiringai yamna kena mauna leiri imana aibu thabak manamata suhalakte aduna suba suaite adunani aina amata tawdrishe ho aibudi kharadi haiye aduda makhoi imungda leiriba misingsia sakta yamna nungsidaba hai singbi machi ma leiri mayum pan khangdaba ma oire aina yamna sauninglibase kari tawbagi aina makhoi mayamgi hotnajarunia Tawroi haiduna aigisya tawdribani makhoina thokpa ngamnaba tawjasani aikhoi mangairi kaino haujikanda nungairi se kethabia wari su phanna nungairi khongsya chappada su wari to asida u ama hauribase asigi makhada ngai haktang phamlukhise hoi asi haiduna makhoyani ukha aduda changni ukha aduda phamthaduna amuk wari sanai thoinuna Iche sakhen bidubo ngasidi thoklakte da mabo kaitokhraba jano ho ngarang mapamda chatluni haina hairamliba adudi mapamda soidana leklamlagani adugini aidi kawbu kawi aisu ipamda chattuna numit nini humni ta lekluge haina khallibani adubu kayam lubo wano kok chatlaga kok heglek thoklusu kaino aisu handakti khalliye ipamda sagaigi inaw thokpa maluhonga dawriye adu kanda oina tha ama chupna leirurage haina leiraba masida thoinuna mamit langthoktuna ha haujikido tha ama chupna haiba hoi tha ama chupna na pamda leiradi nangstu henmandra kaigi henbanoda yeng luhongga daba numit tarani mo watlingai dagi ipamda chattuna leirena khallo luhongba numit ama leire adudagi chakaubagi amuk madudagi mathang tha phaba adum tha ama yoraponi Hoida, matang tanja charingai lekpa haiduni. Asumna makhoyani wari kaya ama sanari. Nahan kairi sakhen bisu yaubani. Adubu mahakti mapamda chatkibana ngasidi yaudre. Kethabina hairi. Thoinwa, aidi chak pulam pagum tawreine. Yamda halasira. Hoi, ai sulam halasi. Makhoy ani haugatli. Kethabina amukka. Horendo, nungthilay koy dalao. Singju suraga chasi. Hoi lake, hekte chasi. Soiraga nuko. Makhoi ani wari sanaduna mayumda halli. Kethabi makhoi mayum yauraduna changhaure. Thoinu mayum tamna halli. Mahak chak yamna sulamli. Mabuk ningda haijay. Ahawbi inchang amatang thonglamdabati phanida. Ahawbi inchanga chakidaba koire. Mabuk ningda asumna haiduna mahak imungda prap changi. Ingkol da laibak tawriba chawrelna mamaw nupina ayuk aduda Leikai koiruraga halakpa adu uraga mathanta haijay handi halaklise mapuk asilamlam lagani mana halaklise lay mahal dubo chakpu loiramladrane loiramda waman khidreda
ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅꯔꯛꯄ ꯁꯣꯏꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯉꯤ꯫ ꯃꯅꯦꯝꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏ, "ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯃꯥ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯁꯦ?" ꯂꯩꯃꯍꯜ ꯆꯥꯛ ꯀꯟꯅ ꯊꯣꯡꯂꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯕꯗꯤ ꯂꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ, "ꯂꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤ." "ꯂꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣ? ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯄꯨꯡ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯒꯦ? ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ, ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯒꯦ?" ꯂꯩꯃꯍꯜꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯨꯝꯃꯤ, "ꯍꯩ, ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯗꯅꯦ ꯆꯨꯝꯅ ꯆꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯉꯨ꯫ ꯑꯩ ꯑꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯕꯒꯦ?" "ꯑꯦ, ꯐꯖꯕ ꯋꯥꯍꯩꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦꯀꯣ꯫ ꯐꯖꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯇꯥꯕ ꯄꯥꯝꯂꯕꯗꯤ ꯉꯥꯡꯗꯅꯕ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯇꯧꯕ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ?" "ꯍꯩ, ꯑꯩ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯍꯥ? ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ?" "ꯍꯣ, ꯈꯪꯗꯦ, ꯑꯩ ꯈꯪꯖꯗꯤꯌꯦ." "ꯅꯪꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯁꯥꯖꯠ ꯂꯤꯆꯠ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯧꯅ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯁꯥꯖꯠ ꯂꯤꯆꯠ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯧ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ?" "ꯍꯦꯔꯦ ꯏꯃꯥ, ꯋꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯆꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯝꯆꯠ ꯀꯥꯏꯗꯤ ꯄꯟꯕꯤꯒꯅꯨ." "ꯄꯟꯗꯅꯕ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯗꯦꯅꯦ꯫ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯀꯣꯏꯕ ꯆꯠꯄ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯧꯅꯒꯦꯅꯦ? ꯍꯩ, ꯅꯃꯥꯏ ꯑꯃ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕꯗ ꯏꯀꯥꯏꯗꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯍꯦ?" "ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯕ ꯊꯕꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯊꯧ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯤꯔꯣ? ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪꯅꯦ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯝꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯒꯦꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯣ." "ꯑꯦ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯣ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯏꯃꯥ? ꯍꯥ, ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣꯕ? ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯄꯥꯝꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯣ ꯀꯥꯏꯅ? ꯏꯃꯥ, ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯅꯕꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯥꯏꯗꯨꯗꯤ ꯈꯟꯒꯅꯣ꯫ ꯃꯁꯥꯅ ꯍꯥꯏ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ꯫ ꯋꯥ ꯑꯃꯇ ꯉꯥꯡꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯃꯅꯦꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯃꯆꯤꯟ ꯑꯁꯤ ꯀꯕꯣꯛ ꯄꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯍꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯈꯨꯝꯒꯗꯣꯏꯕ ꯑꯁꯤꯅ." "ꯍꯣ, ꯈꯨꯝ ꯇꯥꯕ꯫ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ, ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯝꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯁꯔꯨꯛꯇꯣ ꯁꯠ-ꯁꯠ ꯊꯤꯔꯛꯑꯣ." ꯃꯁꯤꯗ ꯂꯩꯃꯍꯜꯅ, "ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯁꯔꯨꯛ? ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯃꯅꯥ ꯑꯃꯇ ꯇꯧꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯒ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯆꯥꯛ? ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯁꯔꯨꯛꯀ ꯍꯥꯞꯇꯦ." ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯒꯅ ꯂꯥꯎꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯩ, "ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯛꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯕꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯁꯤꯗꯤ?" ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯃꯆꯜ ꯈꯨꯝꯃꯤ, "ꯀꯔꯤ? ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯁꯔꯨꯛ ꯍꯥꯞꯇꯦ ꯀꯥꯏꯅ? ꯍꯥꯞꯇꯦꯕꯨ ꯍꯥꯞꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯁꯔꯨꯛ ꯍꯥꯞꯇ꯭ꯔꯤꯕ? ꯍꯣ, ꯄꯤꯖꯔꯣꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯞꯇ꯭ꯔꯤꯕ? ꯀꯌꯥꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯔꯗ꯭ꯔꯣ? ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯊꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯁꯔꯨꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯊꯤꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯤ." "ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯤꯔꯅꯤ ꯑꯁꯤꯔꯣ? ꯊꯤꯔꯣꯏ, ꯁꯨꯡꯊꯤ ꯍꯦꯛ ꯊꯤꯔꯣꯏ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯀꯣꯏꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯕꯗꯥꯏ? ꯆꯠꯂꯣ, ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯀꯣꯏꯔꯨꯁꯣ, ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯀꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯨꯁꯣ." ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯃꯅꯦꯝꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯊꯟꯇ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯍꯦꯛ ꯆꯥꯛꯆꯩ꯫ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ "ꯑꯩ ꯁꯨꯝ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯛꯇꯧꯔꯤꯗ꯫ ꯉꯁꯤꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯆꯤꯡ ꯑꯔꯥꯡꯕꯤꯗꯣ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯀꯌꯥꯅ ꯇꯩꯖꯔꯣꯏꯀꯣ ꯅꯪ? ꯍꯣ, ꯃꯆꯤꯡ ꯑꯔꯥꯡꯕꯤ ꯂꯥꯛꯀꯦꯔꯥ ꯑꯉꯧꯕ ꯂꯥꯛꯀꯦꯔꯥ, ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯁꯔꯨꯛ ꯍꯥꯞꯇꯦ ꯁꯤꯗ ꯋꯥ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯆꯠꯂꯣ, ꯀꯗꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯨꯁꯣ, ꯅꯁꯛ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦ꯫ ꯑꯩ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯑꯩ ꯃꯁꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯣꯏꯔꯒꯦꯗ." ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯀꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯃꯍꯜꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯈꯥꯕꯩꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ, "ꯍꯩ, ꯈꯥꯕꯩ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯀꯣꯛꯇ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯣꯝꯂꯛꯀꯗꯕꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ꯫ ꯍꯅꯤꯡ ꯅꯣꯡꯅꯥꯡ ꯃꯔꯥꯏꯅ ꯑꯣꯟꯖꯈ꯭ꯔꯅꯤ." ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯃꯅꯦꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯃꯥꯏ ꯐꯠꯂꯩꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯃꯍꯜꯅ ꯍꯥꯏꯖꯍꯧꯏ, "ꯍꯦ, ꯅꯪꯒꯨꯝꯕꯤ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯉꯈꯥꯅꯁꯨ ꯂꯩꯃꯍꯜ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ? ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯎ, ꯅꯈ꯭ꯌꯥꯠꯇꯣ ꯁꯦꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯈꯪꯉꯣ꯫ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯅ ꯌꯦꯡꯂꯦ, ꯌꯥꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯣ ꯈꯥꯡꯉꯨ." ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ, "ꯏꯃꯥꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯃꯆꯤꯡ ꯑꯃꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯃꯆꯤꯡ ꯐꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯈꯨꯇꯨꯞ 10 ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯪꯍꯟꯈꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯛꯇ ꯈꯥꯕꯩꯅ ꯀꯟꯅꯤ ꯀꯥꯏꯗꯅ? ꯅꯪ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ." ꯆꯥꯎꯔꯦꯟ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯀꯧꯔꯛꯏ, "ꯂꯩꯃꯍꯜ, ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯣꯡꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯎꯅꯦ." ꯂꯩꯃꯍꯜ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯀꯧꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯍꯩꯃꯥ, ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯩꯗꯧꯕꯤꯔꯒꯦ? ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯅꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ?" "ꯐꯅ ꯐꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯐꯥꯗꯣꯛꯃꯟꯕ ꯑꯁꯤꯗ
Hꯧjikti ithak ase kaaduna nelakadawri. Magumbi amana aibu hekta ushitaba yabra. Mana yade haiba ama chapchana khangandaba yaroidawri. Adu boba ingna tapna ngangnaba yai haibanida. Leikai kamai oinaba aidi ikaibana yadre. Hoi ikaiba nangni kiringai iyum mase kaiba tarine. Leikai wathok oiraga oi. Aidi ngasidagi aigi khongjang changshile. Karisu leitaba ngarangi ngakhamana hekta lamhen tu henba yabra. Aise lei mahal ni lei mahal. Lei mahal ni haibase maha khangdra male. Nangna marol amako aine khangdreda ai. Lei mahal sor asangba ama hondoi mapuroibada yengduna tapna. Makhoi pabong nangbu chaklam labro. Ai chakalamba amata phawdre. Karimate hek chaningdre ai. Chakti loire thirora. Kona charageda ai. Ko kaise karino matawri ai. Maningi wapal marak asida ai ngaihakta phamluge. Asi hairamduna chawren maningi wapal hauriba adu tamna chatkirami. Lei mahal mamai leisilai amuk haijai. Pijaroi karigi chak. Nangonda pijagadu sharu khongbanda dum hundekhige. Asuk machuk mapak naidaba mo. Khangniba khangni haishini nang. Thoinodo asauba amaga loinana magi phamung aduda hiplambani. Hiplambadagi adum mahak tum thakri. Tumba yaba tumlaga mahak haugalai. Hojik popong mo kaya batakrabazano. Ketabina makoida singru sasilaw haina hairakhiba adubo. Thoino haugatli pi ama yanchilli aduga mapalda thoi. Nungsasu yamna sai haijai. Nungsaasi su phane yamna sarini tawrisi. Masige yum masida leidaw sarukne. Makoida chalaga oina leiruge. Namit taba phawga leithokloge ba. Asi haiduna chatke dawi. Matang asida maningdagi lei mahal san hek thoklai. Lei mahal na mamong nupibu yengduna asumna hai. Hai gadaidano? Masida thoinuna. Kaino? Adum aigi khongthang ko ding yengshin bidawgi tawduna leiriba sibo. Yengshilibani. Hai, chatkiba yaroi. Imongda changu. Imagi sidi aiba phongni hekta singnabagi wani ne. Phongna oigera luano oigera. Nangido leikai koiba chatnaba thoklakliba soidana oirigani. Changu imongda. Chatkiba sungya yaroi haina hairiba sini. Hare! Nokpo nok chaningdra. Aina leikai koiba chatningde chatkani. Chatningdre tokani. Masida imagi mathaubu kari leibage. Hai, leibagi ne hairibasi. Changu thuna chatpa yaroi. Thoino makhwangdo metuna hairi. Aina ahane haiduna adum yengbiba asida yamne henjilakadawri. Ngashine aina saruktana ngamthoknaba soiroi ko. Haichinganbi. Namana pana waraktabiya. Nang ngasibu karamba nupino. Asuk yamna mathong chadaba nupi asibu karino haibanida. Thoino khangsaw heksawi. Hera ima. Imagi se tasingna aibu usitre. Ngashine ko. Nasamdo khudang yelaga haini ko. Hairone. Si, hairo. Nangdom nasamaru mga tara hauribado. Shitna na phoidatkani. Oo, yengba taridana ngasidi. Thoino kanano haibase. Chapchana khangange. Asuk yamna ingonda mi usitriba sibu aina karigi yengduna dum legani. Lei mahal na suhai. Maniamna mamau phuhaida haiba leitabani. Chumna wahaina haibadi yaraktrabanina. Haujikti khut oina yawba taridana. Thoino ngasidi mage asauba aduna henduna manimbo hekta phurage haina chap yungna khankre. Masada yaliba phi adu makhwangde hekta yechilli. Matang asida chawren phatthoklaktuna mage nupida yengduna hai. Lei mahal nang imungda changau law. Imungda changlo lawo. Kaina makhoi babong amukta tumina leibiu. Ngasidi kumhai toke. Mi masak chap chana khangange. Hai, leikai palibani kaun. Migi mamangda ay igay ko imongda changlo ulaw. Makhoi pabongdom imongda tumina leibiu. Ay ngasidi niya mi tiktawge. Law haibani ni nang buwa. Asi haiduna chawren na magi nupigi makhudang butap paiduna imongda singshin kirami. Masida lei mahal na hai. Thadu o haibani. Makhoi pabong ay ngasi niya mi phuge. Ay mi phuge ba. Thadu o ba. Adumak jingshin ki. Thoino na haijahawi. Magi nupi se soklani khanbada pakhal amale. Imungda singsin khrene se. Aina di amuk tang phude ke haina khalle. Hek phuhawde da. Adubudi matam leiri. Yengoba matang chaba amada.
ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯌꯦꯠꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯐꯤꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯔꯤꯡ ꯖꯨꯝꯗ ꯌꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯇꯝꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯠꯄꯅ ꯀꯦꯊꯕꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯌꯧꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯉꯤ꯫ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯀꯧꯏ, "ꯀꯦꯊꯕꯤ! ꯍꯣ ꯀꯦꯊꯕꯤ! ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯑꯦ!" ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯀꯦꯊꯕꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ, "ꯈꯔ ꯉꯟꯅ ꯂꯥꯛꯎ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ?" "ꯍꯣ ꯉꯟꯅ ꯊꯣꯛꯆꯔꯛꯄꯅꯦ, ꯏꯅꯦꯝꯄꯣꯛꯀ ꯂꯥꯎꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯊꯦꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ." "ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯣ?" "ꯍꯣ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯀꯣꯏꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯌꯦ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯥꯎꯅꯔꯤꯕ꯫ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯅꯩ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯨꯠ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯠꯅꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯀꯨꯕꯣꯛꯅ ꯏꯅꯦꯝꯗꯣ ꯃꯈꯨꯗꯥꯡ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯣꯛꯂꯦ." "ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯐꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯌꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯨ, ꯁꯪꯒꯣꯏꯗ ꯐꯛ ꯂꯩꯍꯧꯕꯅꯦ, ꯃꯗꯨ ꯊꯥꯔꯒ ꯅꯪ ꯐꯝꯂꯝꯃꯣ꯫ ꯑꯩꯅꯦ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯁꯨꯅꯕ ꯃꯆꯜꯗꯣ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯒꯦ." "ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯁꯪꯒꯣꯏ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯀꯦꯊꯕꯤ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯁꯨꯅꯕ ꯃꯆꯜꯁꯤꯡ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ "ꯁꯦ, ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ, ꯁꯤ ꯁꯨꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ." "ꯑꯩꯃꯥ, ꯊꯝꯕꯧꯒ ꯌꯥꯎꯏꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯍꯥꯎꯔꯅꯤꯗ." "ꯆꯥꯅꯤꯅ ꯆꯥꯔꯕꯗꯤ ꯈꯔ ꯍꯥꯎꯅ ꯁꯨꯔꯒ ꯆꯥꯒꯗꯕꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯁꯨꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯏ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯏ, "ꯑꯔꯤꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯝꯗꯧꯕꯅꯣ? ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯣ?" "ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ, ꯑꯩꯒ ꯀꯌꯥ ꯀꯧꯅꯗꯦ." "ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯅꯦꯝꯗꯨꯁꯨ ꯋꯥꯗꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯉꯥꯡꯒꯟꯕꯅꯤꯀꯣ?" "ꯍꯥꯏ, ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ, ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ." ꯁꯣꯝꯗ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯍꯥꯏ, "ꯅꯪꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯁꯤꯒꯦꯅ ꯑꯩꯕꯣ? ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯈꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯆꯤꯟꯗꯥ ꯄꯥꯎꯗꯥꯅꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏ꯫ ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯗꯦ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ? ꯃꯥꯅ ꯉꯝꯍꯟꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯆꯤꯜ ꯀꯟꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯑꯩ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯍꯜ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯑꯅꯤꯗ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯏꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯂꯩꯃꯍꯜ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯍꯥꯛꯇꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯀꯞꯅꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯊꯃꯣꯏꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤ꯫ "ꯁꯤ, ꯀꯞꯀꯅꯨ, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯞꯀꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯃꯥꯅꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ? ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤꯅꯤꯅꯦ." "ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯩ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯦ. ꯃꯥꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯦ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯄꯤꯕꯥꯗꯨ ꯂꯥꯡꯐꯩꯗ ꯂꯩꯈꯤꯕꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯊꯨꯡꯂꯔꯦ꯫ ꯄꯤꯕꯥ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯀꯧꯏ꯫ "ꯏꯃꯥ, ꯏꯃꯥ, ꯅꯆꯥ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ." ꯀꯞꯂꯝꯕ ꯂꯩꯃꯍꯜ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯞꯄ ꯇꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯤꯠꯀꯤ ꯄꯤꯗꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯏ꯫ "ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯥꯜꯂꯤꯕꯅꯤ." ꯂꯩꯃꯍꯜꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯇꯝꯅ ꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯩꯃꯍꯜꯅ, "ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯏꯆꯥ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦꯗꯅ." "ꯑꯧ ꯏꯃꯥ, ꯏꯃꯥ, ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯩꯈꯤꯕ꯭ꯔꯥ?" ꯆꯥꯎꯔꯦꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯃꯥꯁꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯞꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ." "ꯍꯥ, ꯏꯃꯥꯕꯣ, ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯒꯦ?" "ꯏꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯅꯃꯥꯕꯨ ꯐꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ, ꯏꯄꯥꯅ ꯈꯥꯝꯂꯤꯕꯅꯤ." ꯂꯩꯃꯍꯜꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯇꯧꯕ ꯁꯥꯖꯠ ꯂꯤꯆꯠ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯁꯉꯥꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯄꯤꯕꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯅ ꯈꯟꯕ? ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯃꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ." "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯣꯏꯅꯕꯅꯤꯗ. ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯝ ꯍꯦꯟꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯆꯥ ꯇꯧꯒꯦ." ꯂꯩꯃꯍꯜꯅ ꯍꯥꯏ, "ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨꯅꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯀꯣꯏꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ. ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ. ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯃꯝꯂꯀꯥꯟꯗ ꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯤ." ꯄꯤꯕꯥꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯀꯧꯕ ꯁꯨꯡꯂꯩ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯄꯤꯕꯥ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯆꯩ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒ ꯀꯦꯊꯕꯤꯒ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯔꯤꯕꯤ ꯃꯥꯏꯄꯥꯛꯄꯤꯗꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ. ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤ ꯎꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯣ?" ꯃꯁꯤꯗ ꯀꯦꯊꯕꯤꯅ, "ꯀꯩꯅꯣ? ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯊꯧ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯕꯒꯦ? ꯌꯥꯔꯦ, ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯕꯤꯔꯣ." ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯕꯨ ꯈꯨꯝꯂꯨꯒꯅꯤ? ꯀꯦꯊꯕꯤꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ, "ꯀꯦꯊꯕꯤ, ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦꯀꯣ. ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯎ.
Asumna hairamduna mahak thoklakle mayum tamna lai thongal aduda mapuroibana leptuna lairibado hek ui phachangshinduna haima nang halabra kayam kuiragi kuino nakhutta chaiga pairibaduna ingkhoda sanga changlambra piba wahai amata haidana manakta lepliba magi nupi adubo chai aduna hekta sachat kanba hawi masida thoinuna haima kaino nupa nang bungawrabro kaino ngonda chaine hekta kalibasibo hon nupa kaino haiba ayo naine he Leikai yamna koi khidra hayo Leikai yamna koi ningbra nang asi haiduna sachat kanchilli thoino adumna mapuroibana purakpa aduda mahak ana chaina khangba ngamlaktre asumna hairi ai koijararoi ai Leikai koijararoi ai ba mukta phuba lepo ayo yamna nare haiba piba magi nupibu phuba lepte thoino yum tamna senchilli lai mahal thoklaktuna machanu pabu khame ibunga to se toklo imo sinaram gani ne nangbo ima mashi yam phatraba nupi ni mashi phuraga phagadabani yare se to tamna wakhal ta jaraklesani thoino mapuroibagi chaiphuda mahak wakhal tari mamangda lepliba mamagi makhong adu konduna kaptuna haijari ima namau lankri ima ki maphamda namau tasingna lankri yumgi maw magi chatnabi ki wangmada namau aina chatlure namau ai ki iralse amukta ngakpiyo namau wakhal ta jare thoinuna makuboki maphamda lale haina so haijari asumna mamau nupina haijarabada mane maku oiba makhoina su ngakpire lai mahalna mama mapa oiba singna macha mamau singda ngangli sakliba singna se macha mamau adubu phahaningbagini haibase nang khak kawgano ima pabungna yadaba thabak amata ngasi haiba numit asidagi namauna tawjararoi yare asum tawna thoino wakhal ta khirami